welcome back to my channel. My name is Brinley. You can also call me Bryn, and I make reaction, review, and critique content here on the web. As you can see, I'm channeling my inner vampire today again. This was directly inspired by Kiar's outfit last week with his little see-through sweater moment. I have my little moment, okay? I'm ready to serve vampire realness. What do you think? Do I make a... I'm like the most not threatening vampire. But nevertheless, that's what we're serving today. But before we get started, please make sure you are subscribed. Give this video a like. Let me know what you think about the episode down below. If you wish to support me further and access exclusive benefits, check out my Patreon, which is linked down below. Who's excited? พฤติกรรม I สถานที่ am. หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ที่เกิดขึ้น Will there be โปรดใช้ sapphics in วิ this จารณ episode? ญาณในการรับชม I hope ได้หลัก so. ฐานเด็ดๆที่ตั้งใจหา Oh ไหม There's my twin. Twin, where have you been? Nobody knows me like you do. Like, I'm crazy, but not this kind of crazy. Anyways, who, right now, tell me below if you saw it coming, that pun was one of the... We all know because it was on camera that I saw it coming. So, that's all I have to say about that. ฉันกลายเป็นแวมไพร์ที่น่าสงสารที่สุด ถ้าสุดท้ายแล้วนายตัดสินใจที่จะทิ้งฉันไปผมจะอยู่ที่นี่ต่อคุณ I knew it. Is he gonna leave like a note before he เป็นเวลา leaves? กว่า1 สัปดาห์แล้ว ตั้งแต่ที่รับภารกิจจากเจด งานสุดท้าย จบงานนี้ กูสัญญาว่ากูจะไม่มายุ่งกับมึงอีก มึงบอกว่าเคยเห็นสร้อยเส้นนี้มาก่อน ถ้าความทรงจำของมึงไม่ผิดเพี้ยนอ่ะ กูว่ามันนี่แหละที่อยู่ในคืนนั้น How could it have been? He was locked in that painting for centuries. ตามที่คุณพ่อบอก มึงคือคนเดียวเท่านั้นที่จะปลดคำสาปของมันได้ ภารกิจของผม คือการฆ่าคุณ คุณ Yeah, he ended up finding out that maybe vampires aren't all bad. No, nobody is all good, all bad. Sounds like his moral and value system was threatened. This makes sense why he was giving into him so much, because like he was also trying to get information. This makes so much sense in hindsight. If that, you're all probably like, Brinley, you were really mad that he was just like kind of going along with the soulmates thing. I know. Listen, I'm willing to amend things. That's part of life. I mean, I had a question and a concern and it's been explained. And honestly, with reaction content, you're not going to know everything as you're reacting to it because I don't pre-watch. So I don't know what's coming. So you know what I mean? Like it's okay if we get a little mad about something that's then explained later, because that's also how stories work. Sometimes a story wants us to be mad or confused or sad, and that's okay. That's okay. Couldn't bring himself to do it. I don't know why I got the vibe that I felt like, despite
despite the fact that I understood, I picked up the clues they were laying down with Pun. But I also was getting like weird vibes from Mark's character. But you know, there's still what? A lot of episodes, so maybe I'm not crazy. ผมไม่เป็นไร ฉันจะปกป้องนายเสมอ ตราบเท่าที่นายต้องการ It really reminds me of the Starian. ความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณ มันได้เปลี่ยนไปแล้ว Oh, what was that? He's in love. This is bad for him and his moral value system and his mission. Well, it's all about to come crumbling down, isn't it? I'm surprised they aren't selling. No, we don't know that they're not selling it. I have a feeling they're selling that necklace as merch. GMMTV loves a merch moment. Why did I forget that New is the director for it? That explains something that happened last week. Everybody who watched my reaction video, if you haven't watched it, go watch it and then come back. There was a very upsetting moment where something was on screen for a long time that really upset me. And when I was on the Lovecast podcast, which, by the way, if you haven't tuned in, I'll link. You guys should check it out. It was a great episode. I learned something about New that I never knew. That sometimes there's a lot of feet. And as soon as, I think it was Kayla who said it. As soon as Kayla said it, I suddenly was like, oh, this makes sense. Now the feet make sense. Still don't like it. Still don't like it. The fact I'm still stuck on that. Last week was amazing. We started off with the high of sapphics and ended with the very low of prolonged exposure to bare feet. I'm sorry. My god, he's so domesticated. He's not even worried about his mission right now. He's like, I got these roses. I'm hanging out with a rich vampire. I'm kind of into it. You know what? Good for him. I see Ramil is channeling Astarion today. ปกติแวมไพร์เขาไม่ใส่เสื้อผ้าดีๆกันนอนยังไง Dude, we all saw you looking. Don't play, Pawn. ไม่หนาวเหรอ ไม่หนาวนะในหนาวเหรอ หนาวสิครับ Why is he เดี๋ยว cold? ฉันช่วย Oh, ทำให้นายหายหนาวเอง เฮ้ย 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 คุณ Ramil's the kind of guy that if you give an inch, he'll take a mile. So, I feel like we've learned this before, my man.
Back to the puppy. Okay. ขอบใจนะ ที่นายตัดสินใจจะอยู่กับฉันที่นี่ต่อ Hana's not thinking this through. What the heck is he gonna do about his commitment to killing him? I can't be the only one mildly concerned about that, right?คุณคือผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนอะพอดี ผมมีเรื่องที่ต้องกลับไปจัดการอะ I feel like maybe the best move, which he's not gonna do this, but the best move would be telling the truth before you leave. In my opinion. ผมไม่ได้จะหนีไปไหน ยังไงผมจะรีบกลับมาแน่นอน นายนี่มันร้ายจริงๆเลยนะปัน ก็ได้ ฉันให้นายกลับไปก็ได้ แต่สัญญากับฉันนะ ว่านายต้องกลับมา ฉันจะรอ ได้ครับ คุณให้เล่นก็เล่นเบาๆเลยสิ He loves to squeeze his. That's for sure. Uh-oh, he's about to get confronted. That's his brother, right? Yeah. You just left it unlocked? Diva, that's not very smart of you. Why do I feel like Kiara's gonna be in there? Oh. He has like a secret lair for his vampire hunting activities? Oh. I thought that was like the wall opening. I think that literally said like how to be a vampire hunter. Something like that. That's just crazy for him to like not hide. Just has that out. I mean, he's an antiques person, so I guess like whatever. Dar's in his house. That's my theory. But I don't know. Y'all hear that? I don't know if y'all heard that. I do not know if y'all heard that, but it was my dog. She wanted up. But she was not sitting under my feet. Sitting like out of my vision, but looking at me, expectant. When I looked at her, she ran over and asked to get up. So that is what's happening. Everybody say hi to Piper. She's joining us for the vampire moment today. I still feel like Kiar's in his place. Oh, that's insane. He keeps their necklaces like trophies? Pun, my man. What are we doing? Yeah, no. That's crazy work. That's... no. He's keeping them like trophies, and I'm pretty sure that one is Mariah's.
I'm pissed. There better be a way to bring her back. I cannot believe it. Wow, I'm really good at picking up what this show is putting down. Oh, that thing pierced her through. Baby! What the hell? There better be a way to bring her back. Hopefully it involves the necklaces, and it's a good thing he's been hoarding them like a creepy serial killer. Well, I guess he technically is a serial killer if he's the one who's killed all of them. Because isn't it if it's more than like what, 6 people? Means you're a serial killer? Wow, who knew that GMMTV's first dark romance would be Vampire X serial killer? That it would be this show. That was a joke. Laugh. He's kind of hot when he's being evil. I think I have a problem. I should go to therapy, shouldn't I? I should call my therapist. Why is it that I'm always attracted to villains or people who are doing bad deeds? Like Revamp and Kimura, I'm like, hey. And like his menacing glance. Oh, I've never. I would respond back with, okay. No, that's not a good plan. He's gonna try to reason with them. Idiot, because he is. Do not try to reason with them. They will not be reasoned with. They are not like you. They do not understand the humanity.นายท่านดูแลดอกไม้พวกนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ปันเขาชอบดอกกุหลาบนะ ถ้าเขากลับมาแล้วได้เห็นพวกมัน เขาน่าจะอารมณ์ดี แล้วนี่คุณปันไปไหนแล้วครับ เขาขอตัวกลับไปทำธุระที่บ้านน่ะ He's about to break the. Is he ฉันคิด breaking อยู่ the ว่า news? ฉันอยากขยายสวนดอกไม้ให้เต็มพื้นที่ดาดฟ้า That would be pretty. ปันเขาบอกไว้ว่าเขาอยากมีบ้านที่มีสวนดอกไม้กว้างๆอ่ะ นายท่านชอบคุณปันมากเลยสินะครับ นายก็รู้คำตอบในเมทัศน์ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณปันเป็นคนปลดผนึกคำสาปนายท่านจะยังชอบคุณปันใช่ไหมครับ That's a valid question. ใช่สิ ก็ฉันเป็นคนเลือกปันมาเองนี่นะ นายท่านครับ Here it comes. นายท่านไม่ลองฟังสิ่งที่คีอาพูดดูหน่อยเหรอครับ เรื่องคุณปัน ในบรรดาทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวฉัน ฉันไว้ใจนายมากที่สุดนะ อย่าเป็นแบบคีอาไปอีกคนได้ไหม แค่นี้ก็น่าจะทำให้นายท่านเชื่อได้ว่าปันเป็นพวกเดียวกับฮันเตอร์จริง Okay, are you gonna show him the photo or not? ๆ เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนายท่านเอง พวกนายอยู่เฉยๆเถอะ แต่ ให้ ว่า ไปทาจัดการเถอะ ยังไงนายท่านก็ฟังเขามากที่สุดอยู่แล้ว That's true. I feel like Ramel would act worse if Kiar came in there and was like, aha! Aha! Look what I found, Ramil. Guess that little human you've been gallivanting and kissing. Guess he actually doesn't care for you at all.
guess that he's actually just trying to kill you. I was right all along, so we should. Do you guys like my Kiara impression? You might be wondering why I have flashcards on my desk. It is because I'm currently taking Thai classes. I need to like physically write stuff down and then have to go through. So I mostly use like iPad. So I just have flashcards. See, look what I found. I think I really did barcode justice there. What do y'all think? เข้าใจแล้วครับ ไว้ถ้านายมีเวลาว่างๆ ฉันฝากหาพันธุ์ดอกกุหลาบสวยๆ มาปลูกเพิ่มทีนะ Okay, can I also say something though? That photo isn't like that damning except that where they found it, because he already knew that Pun hung out with them because Pun is the restorationist that they hired to fix the painting. So why is it surprised he has some connection to them? Like the damning thing about it is where that was found, which was at the headquarters of the hunters. ได้ครับนายท่าน PR was watching that whole combo. นายท่านหลงมนุษย์งั้นเหรอ มูกิน มูมิน พวกแกสองตัว ไปจับตาดูปันกับพวก I love that he has like a crow army. That is unserious. Their uniforms really do look like Kim Possible. I love how he dressed up in uniform to go to the hideout. That CGI. Team MTV, let's work on that. ยังไงแกก็ไม่มีทางรอดพ้นสายตาของอีกาย Oh, sorry, Ravens. Sorry, I disrespected your. Are they gonna be a ship? I keep getting this vibe from them. They wouldn't have them be interacting like this if they weren't gonna be a ship, in my opinion. I could be crazy. เก็บอะไรครับเนี่ยคุณหมอ เยลลี่ที่หมอให้ไปอ่ะ หมดแล้วเหรอ ถึงกลับมาสูบบุหรี่อีกอ่ะคุณหมอให้ผมเพียงนิดเดียวอ่ะ ก็ต้องหมดแล้วสิครับ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวหมอจะซื้อให้อีกเยอะๆเลย ปกป้องจะได้ไม่ต้องกลับมาสูบอีก ไม่ต้องครับ ผมทิ้งให้ละ เยี่ยม แล้วนี่คุณหมอเพิ่งมาทำงานเหรอครับ ใช่ครับ มีเข้าเวรดึกอะแล้วปกป้องอะกำลังจะเลิกงานนะครับ ต่อครับ Oh? ผมปรึกษาเลยหน่อย คุณหมอมีพี่น้องไหมอะครับ Kinda. จะว่ามีก็มีนะ ปกป้องถามทำไมหรอ คือผมทะเลาะกับพี่ชายผมมา แล้วดูเหมือนว่าเขาพยายามจะหลบหน้าผม อันที่จริงแล้วผมกับพี่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่เสียไปตั้งแต่เด็ก Do you think he knows that this is Han's brother? I don't think he does. ผมก็ถูกครอบครัวบุญธรรมรับเลี้ยงไป ส่วนพี่ชายก็ต้องมาอยู่บ้านเด็กกำพร้า เราสองคนแยกกันอยู่ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี้ย ผมกับพี่ชายกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าพี่เขาปิดบังอะไรบางอย่างกับผมอยู่อะ Well, I think he's hiding the vampire thing from you. In my ผมรู้สึ opinion. กว่าต่อกับพี่เขาไม่ค่อยติดอะหมอว่าหมอเข้าใจปกป้องนะในความรู้สึกที่
ไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร ไม่รู้ว่าต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหน อยู่กับครอบครัวก็ไม่ใช่ อยู่กับพี่ชายก็ยังไม่ใช่คำตอบ โห นี่มือคุณหมอมานั่งอยู่ในใจผมเลยเนี่ย คุณหมอเป็นคุณหมอรักษาคนไข้หรือหมอดูครับเนี่ย No, I get the vibe. I'm getting a vibe between them. Is he? He's in university, right? So this shouldn't be. I'm guessing he's in university. Although I hope he's in university. Chat, someone correct me if I'm wrong. I don't remember what the uniform he was wearing looked like. เอางี้ไม่ใช่แค่ปกป้องหรอกที่รู้สึกแบบเนี้ยหมอก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน Yeah, because he's kind of torn between the world of Ramil and the world of human. The world of like Ramil and the world of the humans. So it makes sense. หมออยากเล่าให้ผมฟังไหมครับ เอาไว้วันหลังดีกว่า วันนี้หมอมีเวรดึกอะ He works the night shift. Of course he does. แต่ว่าถ้าหมอเป็นพี่ชายปกป้องอะหมอก็คงอยากให้ปกป้องพูดความรู้สึกแบบนี้กับหมอได้ เอางี้ไหมปกป้องเนี่ยลองพูดความรู้สึกนี้กับพี่ชายดู He's giving good คุยด้วย advice. เหตุผลก็ฟังเขาด้วยเหตุผลด้วยนะ อย่างนี้จะเปิดใจได้ง่ายกว่า เพราะยังไงแล้วอะเขาก็เป็นพี่ชายปกป้องนะ That's true. ได้เรื่องยังไงแล้วอะบอกหมอได้ ได้ครับ Well, I feel like that was a productive conversation. Where is everybody? อ้าวมาแล้วเหรอครับสุดหล่อ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ก็โดนแวมไพร์ที่ชื่อคียาบุกไง ฮะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็พวกเราพยายามติดต่อตั้งหลายรอบแล้ว นายปิดมือถืออ่ะ แต่ก็เข้าใจแหละ ไปแฝงตัวในดงศัตรูไง เข้าใจได้ผมไม่มีเวลารับสายกระจุกกระจิกหรอก เข้าใจ ว่าแต่ที่นัดพวกกูมาที่เนี่ย คงจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพลังของพวกมันอัปเดตให้ฟังใช่ไหมครับมีไหมสักนิด I wonder how tall Prem is. นี่ Because they don't seem that tall compared to ข่าวก่อน him. ที่ส่งข้อมูลของ And normally they seem to tower เล่นกระสุน over. แล้วนะ กระสุนชะลอความเร็วอ่ะหุยความเร็วพ่อมึงสิ ไอ้ปันอย่าไปฟังมันเลยเว้ย ไอ้ที่มันบอกชะลอความเร็วอ่ะแม่งหยุดได้ไปถึง10 วิอ่ะ ถ้าแวมไพร์เป็นคนแก่นะแม่งเดินแม่งยังเร็วกว่าแม่งเดินอ่ะ เดินไงวะ เจดอยู่ไหน อ๋อก็อยู่ที่ห้องทำงานอ่ะเจกับเอลีรออยู่ โอ้ยแรงเขาเยอะจังวะ He's like, I don't want to deal with those two. เจอยู่ไหน ยังไงนะ เจอยู่ไหนเจอยู่ไหน A really nice office. ปานแกพูดมาเถอะที่แกนัดรวมตัวพวกเราในวันเนี้ยเพราะแกมีเรื่องสำคัญจะพูดกับพวกเราใช่ไหม This is not going to go the way he thinks it will. If he's really about to try to talk to ฉันจะ them. ถอนตัวจากภารกิจ หมายความว่ายังไงปานคือพวกนั้นจับแกได้แล้วเหรอ เปล่า ฉันไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากโกหก และไม่อยากจะฆ่าใครอีก ไม่ได้สิปานก็เราตกลงกันแล้วไง แกเข้าใกล้เป้าหมายได้ขนาดนั้น มันมีแค่แกคนเดียวที่ทำภารกิจนี้สำเร็จได้ แกจะมาถอนตัวแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันขอโทษนะเอลิ Well, too bad. He's not gonna kill Ramil. I really don't think he will. ที่มึงลังเลคอยถ่วงเวลามาตลอดอะก็เพราะแบบนี้เองสินะ มึงจำไม่ได้แล้วใช่ไหม ว่าพวกแม่งเคยทำอะไรไว้อะ เรื่องมันก็ผ่านเป็น10 ปีแล้ว แล้วมึงจะไปใช้เหตุผลเนี่ยบังคับทุกคนทำตามใจมึงไม่ได้หรอกนะ Whoa. ให้กูเตือนความจำหน่อยปัน แค่คืนนั้นคืนเดียว
มันฆ่าคนที่เรารักฆ่าพี่น้องของเรามันเกือบฆ่ากูฆ่าเอลีแล้วก็ฆ่ามึงด้วยทีนี้มึงยังคิดว่า I really wonder what the circumstances are because from what we know, Ramil's like family, they don't kill humans. At least now. So did they in the past? Also, Ramil has been locked up for more than 10 years. So I have questions, but obviously I don't think we're getting it today, and that's okay. กลัวแต่ใจมึง Yes. ฮะ หยุดเจ็ดพอได้แล้วพอทั้งคู่นั่นแหละ ถ้ามึงยังลังเลอยู่แบบเนี้ยมึงก็ไม่เหมาะกับการทำภารกิจนี้เดี๋ยวมึงจะตายซะเปล่า I don't know if that's true. เดี๋ยวที่เหลือพวกกูจัดการเอง ส่วนมึงก็ออกไปจากที่นี่ ไปอยู่กับน้องมึง แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก Well, they're taking it about as good as I thought they would. First of all, I'm shocked they let him go. That feels very interesting to me. Oh my god. His little necklace. Barcode's character's kind of serving. This outfit would be 10,000 times better though if that shirt was like cropped. That with the necklace and the shitty attitude. Oh, I love Kiar, man. นายท่านลุกขึ้นไปกับผม จะพานายท่านไปไหนหรอเคียร์ ก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตาเนี่ยว่าปันเป็นพวกเดียวกับพวกที่คิดจะฆ่าท่านจริง หยุดก่อนปันแกอย่าโกรธเจดเลยนะ เจดมันไม่ได้ต้องการจะดึงแกกลับมา มันรู้ว่าแกวางมือแล้วเพราะปกป้องจะกลับมาอยู่กับแก ทีแรกพวกเราลองใช้พอกับแคสเตอร์แล้ว แต่ว่าภารกิจนี้มันไม่สำเร็จ Yeah, because they're two silly billies. I get it. I'm a silly billy too. They would not be using me for a mission. And if I met the very beautiful vampire Mariah, Mariah would still be with us. เป็นฉันเองอะที่ให้เจดไปดึงตัวแกกลับมา แกจะบอกว่าเรื่องนี้มันงี่เง่าก็ได้นะ แต่เรื่องที่เกิดในคืนนั้นอะมันยังอยู่ในใจของฉัน So tell us what happened. ฉันยังฝันร้ายทุกคืน ฉันฝันว่าฉันกับแกซ่อนอยู่ใต้เตียงเพื่อหลบพวกมัน แกรู้ไหมปัน ภาพที่เกิดในคืนนั้น มันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ถ้าพวกมันยังอยู่ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับใครบ้าง I feel like this night is a misunderstanding. That's just me though. ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วอะฉันไม่อยากให้ใครต้องสูญเสีย แล้วฉันไม่อยากสูญเสียใครอีกแล้ว ตามข้อมูลที่นายให้ไว้อะ ฉันรู้ว่าแกไม่ได้อยากฆ่าใคร แต่เราไม่จำเป็นต้องฆ่าแวมไพร์ทุกตัวก็ได้ แต่ฉันขอแค่คนเดียว ถ้าแกจัด But clearly he's killed many others. So you technically are just asking him to add another number to the pile, but at least it's one more, I guess. I mean, whatever the beautiful lady says, I'm gonna obey though. This is also why I'm not Pun. จัดการทายาทคนสุดท้ายของโชโนเอลได้ ทุกอย่างจะจบปัน แกจะได้ใช้ชีวิตปกติ แกจะได้อยู่กับปกป้อง แบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก
that a switchblade? ฉันไม่ไป ท่านให้ผมไปหาหลักฐานมาไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไง ผมก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตานี่ไง ว่ามนุษย์คนนั้นโกหกท่าน ฉันจะรอปันอยู่ที่นี่ ฉันเชื่อใจปัน ท่านนี่มัน ลุ่มหลงมนุษย์จนหูหนวกตาบอดไปหมดแล้ว I do think it's a little naive, but I also don't think he's misplacing his trust. Because I do think he's somehow gotten Pun to, I guess, forgive him or vampires for whatever happened. So ปล่อย จะไปไหน ไม่รู้ ถ้าพวกนั้นจะฆ่านายท่านน่ะ ฉันก็ต้องชิงลงมือฆ่าพวกมันก่อน ฉันไม่รอเวลาแบบนายหรอก แต่ในท่านไม่อนุญาตให้พวกเราฆ่ามนุษย์ หัดใช้สมองคิดเองซะบ้างเมทัศน์ไม่ต้องทำตัวเป็นพ่อบ้านทำตามที่นายท่านสั่งตลอดเวลาก็ได้ พูดจาอะไรก็หัดระวังปากซะบ้างนะ อย่าให้ฉัน he's always joking people. You know what? I respect it. ทนไม่ไหวจนถึงขั้นต้องหักคอนายเลยนะ รู้แล้วนะปล่อยมือได้แล้ว แล้วดินจะเอายังไงต่อ Protect him from dying. ขอแค่คนเดียว ถ้าแกจัดการทายาทคนสุดท้ายของโชว์โนเอลได้ ทุกอย่างจะจบ แกจะได้ใช้ชีวิตปกติ แกจะได้อยู่กับปกป้อง แบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก ป้อง พี่ปันหายไปไหนมา พี่ส่งข้อความไปบอกป้องแล้วไง This is not good. ว่าพี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดมา แล้วนี่พี่ต้องไปทำงานต่อ ป้องมีอะไรหรือเปล่าอะได้กลับบ้านบ้างไหม พี่ไม่ต้องโทรหาพวกเขาหรอก วันนี้ป้องแค่จะมาคุยกับพี่ปันดีๆอะ He's Pong is doing a good job of advocating for himself in this moment. We'll see if he continues to, but he is for sure. ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ป้องทำตัวเกเรอะป้องแค่อยากให้ครอบครัวใหม่ทิ้งป้องอะป้องไม่เคยเห็นเขาเป็นครอบครัวเดียวกับป้องได้เลยอะเพราะครอบครัวเดียวที่ป้องมีก็คือพี่ปัน แต่ป้องก็อาจจะลืมนึกไปอะว่าพี่ปันก็อาจจะอึดอัดเหมือนกันถ้าป้องกลับมาอยู่ด้วย ทุกครั้งที่ป้องพยายามจะเข้าหาพี่อะพี่เลยพยายามเลี่ยงป้องตลอดอะมันไม่ใช่แบบนั้นป้อง พี่ไม่ได้รู้สึกอึดอัด แต่พี่มีความจำเป็นบางอย่าง Yeah, the whole vampire of it all. พี่ไม่ได้หมายความว่าพี่ไม่อยากอยู่กับป้องจริงๆนะ ป้องสัญญาว่าป้องจะตั้งใจฟังเหตุผลของพี่ ไม่ได้ป้อง เหตุผลข้อเดียวของพี่ คือพี่ไม่ต้องการให้ป้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไว้พี่จัดการทุกอย่างได้เมื่อไหร่ We understand that's because he's trying to keep him safe, but to him, it's going to feel like another rejection from his brother. เราค่อยกลับมาคุยกันนะป้อง Little does he know his brother's kind of getting involved with ป้องคือ this. ถ้าป้องเปิดใจคุยกับพี่ปันน่ะ พี่ก็จะเปิดใจคุยกับป้องซะอีก แต่ป้องคงเข้าใจผิดไป ป้อง Oh no. He's gonna hug him or something.
one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes. Why do I feel like this could just be me projecting and reading way too into this, but why do I feel like Ramil knew that Pun was a hunter? Maybe I'm too crazy. You into mine, lying perfectly still, like we are frozen. It's like, because he's like not reacting and he like trusts him. This implies to me that he already knew. I don't know. I want you to say that it's getting late. I want you to stay. I want you to stay. See, I feel like he knows. Look at his facial expression. I'm crazy though. Y'all know I'm crazy, so I'm gonna need some. Listen, I know I keep begging for. I need some explanation. It's so hard for me to deal with the fact that he just like eats and sleeps normally. I need some explanation. It's the only thing that makes him I guess because he's like the child of the mother of demons, his vampirism would work differently. Okay, fine. I'll grant this that. But it's so hard for me to suspend my disbelief because this is such, like, vampires are such a trope. Does that make sense? Like, vampires have a set of rules in the zeitgeist a lot of us can think of, and when those rules are challenged by certain pieces of media, like Twilight, which I'm not the biggest fan of Twilight, please don't cancel me. I'm not the biggest fan of it. But like they explain it when the rules are different because it's like, well, then how are you outside? Like, if you're a vampire, then how are you outside right now? I don't even know what Bella said, but that's sure. And he's like, oh, in the sunlight we sparkle. But like it addresses that because in the zeitgeist, and they've even addressed it, that the zeitgeist has a perception of vampires in the first episode as them being like bloodthirsty monsters who are also aggressively, they're always excited. Which, again, yeah, we have all these like preconceived notions about vampires, so it's hard for me to throw it out, if that makes sense. I'm like, he's eating? Do vampires just eat for pleasure? If so, that's a really interesting choice. Because, anyways, you guys get what I'm saying. Could ask him what happened. Where are the napkins? นึกถึงวันแรกที่ผมเจอคุณเนี่ยแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผมยังกินไม่เป็นเลยแต่ดูคุณตอนนี้สิเก่งขนาดทำให้ผมกินได้รอดฉันก็ทำเป็นแค่เมนูนี้เท่านั้นนะปันนึกถึงตอนนั้นทำไมนายถึงกล้าให้ฉันเข้าบ้านนายล่ะ Probably the secret room full of vampire killing weapons. Just a thought. นายไม่กลัวฉันสักนิดเลยเหรอ ก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิดนะแต่ถ้าคุณคิดจะทำอะไรผมก็คงสู้คุณกลับได้แน่แล้วตอนนี้ล่ะ ยังกลัวฉันอยู่ไหม ตอนนั้นฉันยังไม่มีพลัง แต่ตอนนี้ฉันได้พลังทั้งหมดกลับมานะไม่อะก็ถ้าคุณจะทำอะไรผมจริงๆนะ คุณก็คงไม่ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ผมกินหรอก Maybe that's also how Ramil feels. แน่ๆนะ
ฉันอาจจะใส่ยาเป็นลงไปในชามนายก็ได้ เหรอครับ อืม Are they flirting? They're flirting. Interesting. ฉันไม่ได้ใส่นะ He's teasing him. Oh my god. ผมล้อเล่นคุณรามิน ดีจัง ที่เห็นนายมีความสุขตอนอยู่กับฉันอะ Hmm. That is not the pajamas I expected a vampire to wear. If you would have told me that vampires would sleep in a matching, like, satin or silk pajama set, a matching silk satin pajama set, I would have been like, orange? Orange? I don't know. I've always imagined he would be in something a lot more dramatic. Their outfits คืนนี้ผม match. ขอนอนกับคุณได้ไหม ผมไม่อยากนอนคนเดียวอะ เข้ามาก่อนสิ ดอกไม้ยังไม่เหี่ยวเหรอครับ ฉันใช้พลังรักษาไว้อย่างดี รอนายกลับมา Oh, I guess he must have been gone for a few days. งั้นพรุ่งนี้ผมขอขึ้นไปตรงสวนตอนเช้านะแล้วเดี๋ยวผมจัดช่อใหม่ให้ ได้สิ นายอยากขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่นายต้องการ ฉันอนุญาต ขอบคุณครับ นอนเถอะ That does look like a very comfy bed. Sometimes in series, I'll see a bed and I'm like, that doesn't look very comfy. But that bed looks really comfy. แล้วคุณไม่นอนเหรอครับ ผมอยากให้คุณมานอน ตรงนี้มากกว่า Why does Pun seem so awkward? What is he planning?คุณ Yeah. ผมหนาวอ่ะ Well, with these two actually sleeping same bed is always going to be part of their story, I guess. Just getting between us flashback. ฝันดีนะปาน Hear what he's... Was I right about him? He miraculously survived fire that killed children and caregivers, orphanage.
That's definitely them. So are they saying that vampires set the fire at a church? Can vampires even enter? I don't know. The name Michael Orphanage gives me like vibes that it's actually Saint Michael. You know what I mean? Like that's, and also we saw a nun. Yeah, it's definitely like that sort of orphanage situation. Bang! คนตื่น เจดอ่ะ ปล่อยเจดอยู่นี่นะ Who is it? Why didn't they show us? They didn't show us who it was for a reason. They didn't show us who it was for a reason. I have many questions. Although the person did have dark hair. It's Mark's character, whose name I still can't remember. Because he has like brownish hair, right? Why don't you try to figure out who it was, though? Because it wasn't Will. Or... What is he doing? Probably can't sleep. Uh-oh. That looks ขึ้น like มาทำอะไร Mark. บนนี้อะปัน Oh. นอนไม่หลับเหรอ Why is he in different clothes? Is this just a continuity error or is something actually wrong? ครับ ผมนอนไม่หลับ ผมเลยขึ้นมาเอาดอกกุหลาบว่าจะไปเปลี่ยนใส่แจกันให้คุณตอนเช้า This seems weird. อย่าหลบตาฉันปัน ฉันกำลังอ่านความคิดของนายอยู่ Oh. ปล่อยให้ฉันสัมผัส ได้รับรู้ความทุกข์ของนาย If he can literally read minds, well then my theory is right. Then he knows that he'sให้ฉันช่วยแบกมันไว้นะปัน he dreaming? Can he see the future or something? Or yeah, okay. I knew something was weird because his shirt was different.
He's always dreaming about. This is so curious to me. He's always dreaming about Ramil, so I'm wondering like what the connection is there. Oh. Yeah, did he wake up because of the blood? I thought he was doing something serious. He's over there playing, what is that, Candy Crush or something like that. That's so unserious.เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับผมล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเนยแค่หลับไปในอ้อมกอดฉัน Seems very proud of that. นอนดิ้นนิดหน่อย แล้วเอาใจกันมาทำไมอ่ะ อ๋อ ก็เมื่อวานนี้ผมบอกคุณอะว่าผมจะจัดแจกันใหม่ให้กับคุณ เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับอะ What? The ผม music ก็เลยขึ้น change. ไปที่สวนดาดฟ้า ไปตัดดอกกุหลาบ แล้วมาจัดแจกันใหม่ให้คุณอะ I think you dreamed that. นายขึ้นไปที่ดาดฟ้าด้วยเหรอ คุณก็อยู่ที่นั่นบนนั้นด้วย ไม่ใช่เหรอครับคุณรามิน No, I'm pretty sure either had a vision or a dream or somebody, I guess, was pretending to be him because his shirt was different. Don't. Oh, no. No. Don't tell me I was right that he was acting weird and it was like a doppelganger situation. ฉันน่ะเหรอ I feel like he had a dream. ขอตัวสักครู่นะ What is he looking for? It was in your pocket the whole time. มันเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ผมขึ้นไปสวนดอกไม้บนดาดฟ้าได้ไหมครับ ผมจะไปตัดดอกไม้มาจัดแจกันใหม่ให้คุณอะ What is the strategy? ไม่อยากให้ลำบากอ่ะ ไม่ลำบากเลยครับคุณรามิน ให้ผมขึ้นไปเถอะนะครับ นายท่านครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะขอคุยกับนายท่าน เป็นการส่วนตัวครับ Something's going on. Is this the end of the episode? No, it's not. Who was that? นี่เป็นภาพที่คีอาร์ได้มาจากผับที่เป็นที่รวมพลของกลุ่มฮันเตอร์ เจ้าของผับคือคุณเจดเจ้าของแกลเลอรี่ที่ติดต่อให้ผมมาจัดแสดงภาพวาดที่ผนึกในท่าน อันที่จริง ผมเองก็สงสัยในความสัมพันธ์ของ3คนนี้ เลยไปค้นเอกสารเพิ่มเติมมาครับ Hun, where are we going? Don't run away, man. ทั้ง3คนเป็นผู้รอดชีวิต Now, what I will say is Mark's character is handling this the proper way. I think Ramel will be most receptive to a conversation when it's handled like this. จากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแวมไพร์ครับ
If only Pun had stayed and listened.นายท่านไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอครับ แล้วฉันจะต้องทำอะไรอีกล่ะเมทัศน์ในเมื่อฉันทำทุกอย่างที่ฉันทำได้ไปหมดแล้ว คุณปันขึ้นมาทำอะไรบนนี้เหรอครับ Huh? พอดีผมขึ้นมาเอาดอกไม้ ไปจัดแจกันให้คุณรามินนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้ว คุณปันลงไปพบนายท่านด้วยนะครับ นายท่านรอคุณปันอยู่ข้างล่าง ครับ ขอบคุณนะครับคุณปัน Huh? ที่ช่วยปลดผนึกคำสาปนายท่าน แล้วยังช่วยให้พลังทั้ง4ของนายท่านกลับคืนมา 4แล้วครับ ใช่ครับ พลังดั้งเดิมตามสายเลือดของนายท่าน มีด้วยกันทั้งหมด4อย่าง นอกจากพลังความเร็ว พลังแปลงกาย และพลังแห่งการรักษา อีกอย่างหนึ่งคือพลังอะไรอะครับ พลังที่ทำให้นายท่าน เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของ What is it? The ability to remind, seeing the future. I mean, it could be anything. ของเผ่าพันธุ์แวมไพร์ พลังอย่างรู้จิตใจครับ I mean,นี่คือสิ่งที่นายตามหามาตลอดใช่ไหมปัน I told y'all he knew. I feel like this is proof that Ramil knew. Maybe I'm crazy. บอกผมมาว่าคุณทำได้ยังไง ถ้างั้นคุณก็รู้ว่าผมเป็นใคร Y'all should really trust me a lot more. I talked myself out of it. I was like, y'all just might think I'm crazy. No, my intuition actually is pretty good. I'm kind of, you know what? This is what you get for getting a degree when you analyze literature for that degree. เข้าหาคุณเพราะอะไร ฉันอยากได้ยินจากปากนายเองมากกว่า I also figured that too. Because I think Ramil, I think he trusts him. And I don't think he wanted to like take that moment from him. Which, admirable, honestly. ผมเป็นพวกเดียวกับฮันเตอร์ เป็นนักล่าตระกูลแวมไพร์ชนของพวกคุณ และเป้าหมายเดียวของผมที่เข้ามาที่เนี่ย Yeah, but hasn't your goal changed, Dika? เพื่อฆ่าคุณ ถ้าอย่างนั้น I thought your goal changed. Why are we acting like this? What the? ทำสิ่งที่นายต้องทำซะปัน ฆ่าฉันซะ This doesn't surprise me though. Ramil acting like this does not surprise me. This is very in character for what we know about him. ฉันจะไม่หนีไปไหน ไม่ตอบโต้
จะยืนอยู่ตรงนี้ คุณจะยอมตายเพื่อผม คุณทำไปทำไม Because he has feelings for you. Hope that helps. ตลอดเวลาที่ฉันได้อยู่กับนาย ฉันมีความสุขมากพออยู่แล้ว ถ้าฉันต้องตาย ฉันก็ไม่เสียดาย ถ้าต้องตายด้วยมือของนาย ฉันยอม ผมเข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าคุณ แต่คุณก็ยังไว้ใจผม ยอมให้ผมอยู่ข้าง Yeah. ๆ คุณนี่มันโง่จริงๆ ที่ยอมเชื่อคนแบบผม I don't know if you actually believe that. Why are you crying? If you were actually wanting to kill him, you would not be crying right now. We saw how ruthless you were when you killed my girl. อย่าลังเลสิปันฆ่าฉันซะ นายจะได้เป็นอิสระสักที พอได้แล้ว I knew it. I knew he didn't want to kill. ผมทำไม่ได้จริงๆ ผมฆ่าคุณไม่ได้จริง I feel like. And it was so stupid of Ramil to take this bet, but I guess because he can read minds, he felt like he could take this. But I feel like Ramil was like, yeah, I knew you wouldn't. That's just the vibe I'm getting. คงเจ็บปวดมาตลอดเลยสินะปัน He really does give me vampire vibes. I feel like, although he came up with this concept himself, I feel like he casted himself well. He does give me vampire vibes. Like, I don't know what it is, but he does. Oh. I feel like I know where this is going. จากนี้ ให้ฉันดูแลหัวใจของนายนะปัน และเธอจะมีใครสักคน ที่ทำให้ใจเต้นอีกคน คนนั้นไม่ใช่ใครแต่ต้องเป็นเธอเท่านั้น ต่อให้นี้ก็ยิ่งจะคิดจะฝืนยิ่งคิดถึงเธอ ไม่มีทางจะขาดกันได้เลย ฉันรักนายนะปัน ผมก็รักคุณ คุณรามิน I'm not surprised. This is not surprising to me. I'm glad they're having this conversation though, because it's healthy to have all of it out on the table now. เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา And I was right about where this was เรา going. ได้มาเต้นรำใต้เงาของแสงจันทร์เหมือนกับในค่ำคืนนี้ เจอใครมากมายแต่ใจก็รู้ดีชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ I'm
I'm sorry, do we have like a moment where the OST in a new show is not blasting during this kind of scene? Huh? Interesting. Haven't witnessed this since Between Us that I can think of. Honestly, well, they still could prove me wrong. The scene's not over, but thank goodness. Because sometimes it doesn't fit with the vibes of the scene. Let's see how they handle it. I almost made a joke about it being sponsored. I don't think Calvin Klein is sponsoring Revamp, though. That would be pretty good. I still don't know if this soundtrack fits, but it's better than the OST. Well, wait. Do you think there's an extra? Let's see. ฉันใช้เวลากับเนย Nope, there isn't. For the first time? Well, I don't think we can pause it on this. ตัวเองนะ We'll pause it on this and I just won't look at what's happening. I'll hide it. What an episode! So the truth has come out. I'm very interested what this show becomes now that this truth is out there. I suspect they will be trying to figure out who actually hurt them that night. And here's my little prediction. All the hunters and the good vampires. We don't know if the other vampire is good or bad yet. We're just going to put them off to a side. Or whatever happened. It might not have been a vampire at all. Who knows though? I probably was. But I think they're all going to come together at the end to defeat this mysterious person we don't know yet. What do y'all think? Anyways, that was a fun episode. There were no graphics. Little upset. I hope there's a way to bring back Mariah. I'm going to be holding out for that for the rest of this series. I know, y'all are going to be sick of me. I'm going to be like, bring her back, please. Anyways, if you made it this far in the video, leave a vampire emoji or a rose emoji down below. Let me know what you thought about this episode. Don't forget to like, comment, and subscribe. And I'll see you next time. Thanks for watching. Bye.